Nagira ndababwire yuko umugambwe CNDD ari umugambwe navugiye kumara imyaka ishika 12, n'umugambwe rero naterereye ibitari bike, kandi n'umugambwe nkenguruka ingene wampaye ivyiyumviro vya politiki. Abatari bake mbere baravyibaza bati: "None umugambwe yakoreye neza kurya CNDD awuviriyemwo iki akaja mu wundi?" Nagire nkubwire, iyo n'ubundi abantu bakureze neza, ega n'ubundi wimuka kubera ufise ico wimukanye kimeze neza. Kandi iyo wimutse, si ukuvuga yuko uba uhebanye n'abo mwakuranye, abo mwaranguriye imirimo hamwe. Aha rero ntihongira nti ndavye ibihe tugezemwo uno munsi, nkaraba ibibazo bihanze igihugu, nkaraba na porogaramu y'umugambwe FNL wigenga, jewe rero ndagira nti ibibazo mbona bihanze igihugu uno munsi, yuko nogira ico nterereye ngiye muri uwo mugambwe FNL, kubera naravye inyishu batanga izarizo kuri ivyo bibazo bihanze igihugu. Nta kuntu abantu bava bibaza bati: "François Bizimana yimutse kumbure abona ati ngo runani ranake rushobora kuzogira akazoza muri ayo matora ya 15." Kurunani ranake gogira akazoza, ngira ngo n'abarushinze nico bipfuza. Ngira ngo nta muntu yashinze urunani n'umwe yibaza yuko urwo runani rutogira akazoza. Ngira ngo nubwo mvuyemwo urunani ADC ikibiri, nabo nyene bari muri bo muri go, ngira nibaza yuko barushinze bagira ati ruzogira kazoza. Ntawoja rero mu bintu agira ati ngiye mu bintu vy'umuzimiza. Mugara ako kazoza rero kubwo runanira nake, na jewe nzogira ico nterereye kugira ngo ako kazoza kamere neza nkuko tuvyipfuza. Iminsi yose iyo bavuze yuko umuntu yagize transhumance, aba ari umuntu agiye aho ibintu bigwiriye, aho ibintu biri. Narabonye je abahora baja kugisha, iyo uja kugisha ubuvuye aho ibintu bikenye ugaca ugenda aho biri. Jewe rero ninjiye mu mugambwe urongowe na Agatorwa FNL yigenga. Uyu munsi uwo kubaza ati FNL yigenga ibintu ifise atari ivyo vyiyumviro nyine, ibintu, kuko iyo bavuze transhumance biba ari ibintu bifadika umuntu ashobora kuyora kegeranya. Uwo bazi uyu munsi bovuga ngo nibihe? Ahubwo abo baba bavyibaza gutyo ngira bazogira bati: "Ahubwo Bizimana François yahisemo neza, yarakurikiye ivyiyumviro."